Sige na, sige na. Okay. Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo. Sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalus po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help
where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and the refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dei kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Dei mi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linala, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Tulot kan Mitra family. Pasasalamat man ni Mark Quinto for passing the LET exam 2024 ni Mosatalia. Pasasalamat man kan Buenaobra family, kan Laguna and Buenavente family, kan Dineros family, kan Maceda family, kan Orlain family, as in for passing the bar exam ni Ian Mirapuentes. Espesyal na mga kahagadan. For healing of Milagros Gismondo and continuous healing of Mary Joan Gismondo, kan Gismondo family. Asin special man pong kahagadan ni Roel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kankalag ni Glenn, dulot ni Don Glenn Arevalo, asin sa kalag ni Sally, dulot kan Dineros family. Sa giraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay nabanggi po sa Saindugabos. Ngunyan, iyo ang memorial ni San Basilio Magno asin ni San Gregorio Nacianceno, mga obispo asin doktor kan simbahan. Makisumaro po kita didi sa Eucharistia na pamamayunan ni Reverendo Monsignor Weng Thomas. Kita nagkakatripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani magkanigo magdulot kani banal na atang sa tuyang rumdumo na sin pagsulsulan an sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pag-ibig kita. O Dios, na sa paarog asin katukdoan, kan mga obispo na si San Basilio Magno, asin San Gregorio Nacianceno, pinagkanigong paliwanagan sa imong simbahan, warasan namimibi kami, na makanood kami sa kapakumbabaan kan sa imong katutuohan, asin maimbod na maggibo kaini sa pagkamuot. Huli kay Jesucristong kagurang naniyamo sa imong aki, na kaiba mo nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Juan. Putikon ang tawong dai nagtutubod, na si Jesus iyo ang Mesiyas. Antikristo ang tawo, na dai nagtutubod sa Ama asin aki. Hulita ka nagtubod sa Ama, dai makakanigar sa aki. Kunan aki namimidbid, kaipuhan na an Ama midbidon man. Papagdanaya sa saindong puso, an mga itinukdo asin ang sa kapit. Kun an mga itinukdo sa indo sa kapinunan, nagdadanay sa saindo, mabubuhay kamo sa aki asin sa Ama. An ipinangako sa indo kan sa iyang panuga, iyo ang buhay na daing kasagkoran. Ini isinusurat ko sa indo, dapit sa mga buot na malagalag sa indo. Alagad kamo, ang lahid na itinao sa niya sa indo, nagdadanay sa asin dai kamo nagkakaipon nin mga magtukdo sa indo. Ang lahid na itinao niya sa indo, nagtutukdo sa indo, kang gabos na bagay, katotohan ang ilinahid sa indo, bakong kaputikan. Dapat kamong magdanay sa iya, siring sa itinukdo niya sa indo. Kaya namumutan kong mga aki, mabuhay kamo dyan kay Kristo. Tangani na, kung siya magpahiling, magkaigwa kita nin bilog na pagsarig, asin dai kita masupog sa atubang niya kung siya dumatong. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kang gabos na puro nin daga, an kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kang gabos na puro nindaga, ang kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan, sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kang gabos na puro nindaga, ang kapangyarihan nin Diyos. Ipinahayag ning kagurangnan sa iyang kaligtasan, ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang pagkaherap, asin pagkamot sa harong ni Israel. Nahiling kang gabos na puro nindaga, ang kapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na puro nindaga, nakahiling kang kaligtasan nin sa toyang Diyos. Mag-awit nin maugma sa gabos na daga, umawon sa mga awit asin kurahaw ning kaugmahan. Nahiling kang gabos na puro nindaga, ang kapangyarihan nin Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
sa indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Juan. Kamurawayan sa imong kaguranan. Siring kaini ang pagpatutuo ni Juan. Ang mga Hudiyo sa Jerusalem nagsugo nin mga padi asin Levita sa paghapot sa iya. Si Isay ka? Siya nagtuga asin hayag na nagsabi, "Bako ako ang Mesiyas." Hinapot siya ninda kung siring si Elias ka? Nagsimbag, "Bako." Ano, ika ang propeta? Nagsimbag, "Bako." Huli ka ini, nagapot sinda, "Si Isay ka?" Nagkakaipo kami nin simbag na ikakataon niya mo sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung si Isay ka mananggad. Si Juan nagsimbag, "Ako ang tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tano sa nindo ang dalan para sa kagurangnan." Mga tataramon ini ni Propeta Isaías. Sa mga sinugo, iguanin mga Pariseo, asin ang mga ini naghapot, kung bako ka man ang Mesiyas, bako ka si Elias, bako ka man ang propeta, ta daw ta ika nagbubunyag. Si Juan nagsimbag, "Ako nagbubunyag sa tubig. Sa tahaw nindo may saro na dai nindo midbid. Asin siya madigdi kasunod ko. Dai ako maninigo na maghubad kan bugkos kan sa iyang mga sandalyas." Ang mga bagay na ini nangyari sa Bitanya, sa ibong na pangpang kan Jordan. Duman nagbubunyag si Juan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. An enot na binasa mga tugang sa hali sa surat ni San Juan manungod sa Antikristo. Putikon ang tawong dai nagtutubod na si Jesus iyo ang Mesiyas, Antikristo ang tawo na dai nagtutubod sa Ama asin sa Aki. Kan ini pigbasa ko kasubanggi, asin naghurup-hurup ako, aram ni Luso naglaog sa isip ko. Si Kibuloy. Siguro ang iba sa Indo, nakadangog naman kan mga testimonyo kan subuot, biktima kan sexual abuse ni Kibuloy. Asin siguro ang iba sa Indo nakadangog na kan mga preaching. Tamay mga tape ka ini ni Kibuloy. Aramuan, nagdangog naman ako ka ini. Nagpapalwas ni Kibuloy na siya ang anointed Son of God. Anointed Son of God. But sabihin, siya si Jesus Christ. Tasarong man sa nang anointed Son of God, si Yesu Cristo. Anointed by the Holy Spirit. Son of God na namundag kay Birhen Maria. Di man ki pwedeng may mag-asumir kan arog ka ana role o identity ni Jesus Christ. Kaya kung igwang tawong may mag-aabas kan identity na ini ni Jesus Christ, clearly siya Antikristo, layar, putikon.
Kaya kung totoo man, iyo iyan ang pigpapaluwas ni Kibuloy, masasabi ko na siya Antikristo. Nadangog ko pa ano sa preaching niya. Ninhulita siya ang self-proclaimed anointed Son of God. So mga nagsusunod sa iya, lalo na ito so inaapod na pastoral, so inner circle, nagabos mga babae. Nagdidemand siya na ang bilog nindang pagkatawo, isip, puso, buot, pati lawas, ialay sa iya. Kaya duman nangyayari ang subuot, sexual abuse, pati lawas. Mismo si Juan Bautista, kan panahon niya, nadakulon siyang tagahanga, na naguhuna sa mga tao, siya na ang Kristo. Nadangog tadigdi sa Ebanghelyo. Hayag na nagtaram si Juan Bautista. Kan siya haputon, ikaana ang Kristo? Sabi niya, bako ako ang Mesiyas. Bako ako ang Kristo. Mesiyas o Kristo, pareho iyan. Christos, Greek. Messiah, Hebrew. Savior, English. O Christ. Mismo si Juan, dahil nagpaluwas nin katukduan na siya ang Kristo. Sabi niya nga ni, bako ako maninigo na maghubad kan, bugkos kan sa iyang sandalyas. Sumailing taan, grabing kapakumbabaan ni Juan. Siguro ang Ebanghelyo ngunyan dangan ang enot na binasa. Tana kapag nagsisilibra pa kita ngunyan kan Pasko, pangapudan sa tuya na ang buhay ta dapat magturo kay Kristo. My life, your life, padi man, madre, santo papa, obispo, laiko, gabus kita. Ta, nagsusunod kita kay Kristo, ang sentro, kan buhay ta, pigtuturo ta, si Kristo, bako sa diri. Siring ki Juan, He is the Christ, not me. Asin tanganing effectively na maituro ta si Kristo, arugon ta si Juan sa kapakumbabaan. Kadaklan sa tuya pa noon, pigtuturo sa diri. Maging center of attraction. Angaan kan gabos. Gamito na iba for one's selfish desires and interest. Bako yan, bokabularyo nin sa rong Kristiyano. Sabi ni Juan, He must increase, si Jesus, I must decrease. Grabing kapakumbabaan. Mga tugang, ang duwang santo ngunyan na pigsisilibrar ta, si San Basilio Magno, dangan si San Gregorio Naciancen, mag-best friends ini forever. Pareho naging santo. Pwede man pala kamong mag-best friend, maging santo. Isintro si Kristo. So encouragement ini sa mga friends. Sana si Kristo ang sentro kan relationship nindo bilang mag-amigo o mag-amiga. But more than that, nabasa ko na si San Basilio, ininduwang santo, nag-exist ini during the 4th century, kan Christian era. Si San Basilio Magno, mga tugang, ang mga magurang niya, both his father and his mother were canonized saints. Ninulita sinda 10 magturugang, so 4 niyang tugang, ikalima siya, gabos, na canonized man na saints. 10, so 5, santo. Canonized saints. Si San Gregorio Nacianceno, so parents niya, pariyuman, canonized saints. Dangan, so 2 niyang siblings, 2 niyang tugang, na canonizar man na saints. Kaya kung maswertihon ang pamilya ninda, mga tawong banal,
sana ang mga pamilya, arugman ka iyan. Naning pasil-pasil sa mga aki, maging santo. Tas si mama, si papa, banal. Naginguwa maging banal. Mag-classmate sinda sa Athens, kan sinda nagkaklase pa. At sagkod magadan, mag-best friend sinda. Naghuron sindan duwa magtugdas nin monasteryo, maglaog sa monasteryo, mag-monk. As in, ini si San Basilio ang fundador kang monastic life sa Sirangan, sa East. Alagad, ginibo siyang obispo kaya kay Puhan, asikasuho niya, so flock niya, so mga tawo. Initabi si San Crisostomo Nacianceno. Naging doktor man ni Kansiban, pero ang kadaklan na beses, gusto niya talaga sa monasteryo. Pero kan siya obispo man, siya pacifier, pigtutuklok niya ang tutuong katukdoan kan simbahan. Pigkukontra niya ang mga heresies, herehiya. Kaya si San Gregorio Nacianceno, he is a unifier to protect and to promote, to teach the real teaching of the church. Lugod kita nagsilibrar kan Pasko. Pig-ako ta si Kristo. Lugod, dagdagan taman daw nin diit na effort na magtaga-adal kan sa tuyang Catholic faith. Tanganing, kung may antikristo na magluwas, di kita basta-basta madara. Makahirag itong nabiktima ni Kibuloy, bata dakul palansinda. Lalo na itong inabuso niya, subuot kung totoo man ini. Taday pa man ki judgment ka iyan, nasa korte pa iyan. Ya bata ma kandidatong senador, si Kibuloy, sana magduwa-duwa kita hala, baka kung makaluwas pang senador. But then, as Catholics, dahil pwedeng madara kita sa salang patubod na igwang sarong tao, mag-asumir kan identity ni Kristo, the anointed Son of God. There's only one anointed Son of God, Jesus Christ, who was born as a man through the Blessed Virgin, namundag sa Belen 2,000 years ago. Na si Kibuloy, mas matoa pa nga ni Igaroho Kibuloy, ngunyang pamansa na ining panahon, uyugon muan. Kaya, siguro nga ning, dahil kita basta-basta madaranin, ano man na false teaching, talagang individually and as a community, in evangelization and catechesis, dapat pararumon, pakusugon ta ini sa tuyang buhay. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asinan sa indungatang
magkanigong akoon kan Dios samang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami ako ining sakripisyo kan sa imong banwaan, tanganing an idinudulot para sa kamurawayan sa imo, sa kaumawan ni San Basilio asin San Gregorio, magwara sa mo nin kaligtasan sagkud paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos nakakaligtas, danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkuran. Huli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga matakan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling. Sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga dai na hihiling. Kaya kaiba kan mga anggeles, asin gabos na santos, kaiba kan mga langit no nahukbo, nagaawit kami kanimno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurang nani ka nagadan banal, burabunin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang nana sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, kiraray pagpasalamat sa imo itinao sa iya mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubot,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibagan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, si San Basilio Magno, asin San Gregorio Naciancino, asin gabos na santos, na kaitupa na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman, uli kay Jesucristo sa imong aki. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang mag-sabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngalan mo, magdatukan kahanin mo, nangyari ang mundo, sa nag-iisiri, sa sa mong kakanon sa alda, ikaw sa muyak niya, asin patawarin mo kami kan sa mong agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesukristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Haripagilngan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninongan in kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinauhan kita nin katuninongan sa lamban saro. Uya sa Jesucristo an iyong bugtong na aki nin Diyos. Linaidan kan Espiritu Santo nabundag ki Birhen Maria. An kordero na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita na minaako kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw ang
St. Jude for healing, please kneel. Dear St. Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, St. Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, ang langit no na lamesa magpakusog asin magpatalubo kan langit no na kusog sa gabos na nagsisilibrar kan kapiestahan ni San Basilio asin San Gregorio. Tanganing timos kami kan bilog na balaog nin pagtubod asin maglakaw sa ipinahayag na dalan nin kaligtasan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang parokya. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 11,804 pesos and 70 centavos. Anaambag niya to sa siling na oras na misa, nag-abot po sa 1,693 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 4,145 pesos and 35 centavos. Sa Enero 6 sagud 8, aldaw ni Lunes sagud Miyerkules. Magkakaigwa po nin Tridu Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to kirumdumon. Asin, maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Mga anonymous, 30,000 pesos, 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos. Hali man po sa Yaus family, 900 pesos. Hali sa devotee, 3,000 pesos. Ki Piojo family, 900 pesos. Ki Emma and Joaquin Daep, 400 pesos. Asing ki Michi Gail Peñaflor, 400 pesos. Diyos mabalus po. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa intersesyon ni San Basilio, asin San Gregorio, asin San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan Diyos na makakama na nama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Waray na banggi po sa gabos. Parang Waray na pakantan ka banggi. gurang nan.